Leikashiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho iwui chānphei hili Tangkhul Katamnao Long Delhi li Education Secretary sālaga otram ngathada khalei Miss Leiyarinthing Oleng, a hi Sirarakhongwui einana. Kala aja zimiksho iwui chānphei hili, ya, Miss, ini khani khararchan kasāsa, chieina ana mathān chuchup eina ningtonglāk eina rākhamiwui vang kachangkhat ningshi ringphāya. Kala aja inina matailāk eina khararchan sāki kaji hi, katamnaobing hi, ajakumwui tenure bing hi khangateiwui eina kateokha unique sāmeilaga sāda khalei thāda ina ngashanlaga theirāda leiwo. Chieina matailāk eina ina thāda appreciate sālāk kaji, ningchānglāk kaji hi nashiwui education wui policy ya. Thāda nashina thāda hili lungsanglāk eina sāda khalei hi theilaga thāda ringphāda thāda ramli leida khaleiya avāvabing ranu, khanuithotbing ranu, tamngaida khaleibing ranu, thāda kannākapai leilapai da chiwui matangli kha khararchan sāsa kajina. Chieina iniwui khararchan hi masāchaoranglaga, ara nana kateokha mathāmeida shida introduce sāmi kaji leitai. Ma. Ili Leiyarinthing Oleng hoya, hāngkahai thāda i Sirarakhongwui einana, ishāvāli Wungnaokan Oleng, ishāvali Esther Oleng. Okay. Laga nawui schooling wui matangli nana kha hāngmila? Okay. Iva, iwui schooling hi Ukhrulwui Sacred Heart Higher Secondary School eina kupsanga. Class 1, nursery till class 12 ya. Nursery till class 12 ya. Aruihon mangshongna shimānakha Sacred Heart School li shimān mangvāla? Thāda ojābingli leishilāk eina thāda phaningungshona. Mangli marālāngla? Mangli marāsang. Okay, laga nawui graduation hina kachiwui eina kupkhala? Graduation hi i class 12 kupkhuihaoda hili 2016 li Delhi li kāhaina ya, i Shangmei Longpam sāhaida. Chieina hiwui hi Miranda House li kāzanglaga, okay, North Campus li kupkhui. Aruirui thāda khi tamda lei, khi sāda lei khala chili kha hāngmila? Okay. Arui changva iwui graduation kupkahai thili hi master enroll sālaga JNU li kupsanglaga chieina pamda lei. Okay, okay. Na khiwui vang eina Tangkhul Katamnao Long Delhi hili otram ngathāngaihaokhala? Nawui ningrin nana Tangkhulnaoli sāmikhangai khi leikhala chi kha hāngmilu cho. Mai, sāreidala maphaningsangna. Zangphalunglākra da phaningngailaga ningrin leilaga kazangla maningna. Kha arui ajakum thāda khare khare kumli otram ngathārhaisai, arui TKLD wuili Khanrin team li zanglaga yang, thāda chieina yaruiwuili ot ngarumlaga, ot sāngarumlaga zatkharā chitharan, thāda kasak kapai hi theilaga ithumwui society hili vātda khalei hi theilaga, ajakumwui tenure kathar hili chiwui ishiwui vision hi main sāda educational project li base sāra chiwui vision chi theilaga mathānaida, chieina ara thāda katamnao akha sālaga, iwuila, ina thāda experience sārākahaili, mirinli experience sārākahaili, ithum hi guidance vātlāka yang. So, chiwui, chi phaningvālaga, oh, thāda ithum Delhi li pamkachangda leilaga ithumna thāda ngachonkapai leisāakhava, kayākha masākathei kachungkha leisālala, ithum shong eina guidance hi hili khararnao kachungkhali consult sālaga ithumna otram ngathāmipaida lei chi hi leida khalei eina. Okay. Chiwui, thāda chiwui, chi ithum ot sāngarumngaida, chiwui vang eina main sāda thāda zangna. Okay, okay, okay. Nana hili Executive Council hili zanglaga, nana zanglaga, nawui first experience hi khikhala? Oh, ishi first experience hi khamathāna da hāngni kha makhamathāna hāngni khala kha ishi hi office ishi install sākahaiwui thili, ya, ishi office zangshingkahaiwui thili, mi kathi hi rāshok china yang. Okay. So, ishila kathar eina zangshingkhuilaga ot manga hi haophoklākra kaji maleirāksangsai. So, chi zangshingkhui atam chitharan ithum hi kathāda sāmeira khala kaji challenges hi kachungkha samphanga ya. Okay, okay. Oh, china biggest challenge sāda khalei, experience sāda khalei, ya? Okay. Akhapana, nana education secretary akha sāhaola. Chieina nawui future plan, nana ya katamnaobingli thāda i otram ngathāda leilaga hi sāmingai, hithāda vāmingai kaji chi leila? Chi leikha kha hāngmilu cho. Ma, ishi ajakumwui tenure hiva zingkum khani phunga kaji tenure na. Okay. So hili ishiwui ningrin athishurda katamnao hili thāda one way education wui purpose mang eina mazatthungngasakhaila. Kha main sāda ishina focus sāda khalei hila, ithumwui skills pa hi, laga ithumwui thāda katamnao katong, mi katong hi talent ngatei ngateida khalei athishurda. Hi thāda kathāda phap tākhuingasakra, or avāva shong runo, ramshongli leida khalei ithum hi chānsāda, example hāngsa jiakhava. UPSC mang thāphalungra, government job mang samphangphalungra, yes, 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 chiwui intention hi leisera ya. So chiwui mindset pa hi thāda sākahai mingai. Jiakhava ithum hi explore sākhavai kachungkha leiya. Ngayā haowa alungli ithum ya explore masā chi. Ar thāda direction chinava chi sāphalungra kajimang mida, chi ithumwui mindset chi akhamang direction akhamangli zatthuikahai chi. So thāda hili leida leilaga, aruiva kathāda explore sāngasaksi khala kajipa hili focus sāngaiva. Chieina nathum thāda kachichāwui, nganuilakha wui eina leikahai interest chila, chi shichinlagala ithum ringpaisera. So chi thāda, teomei, hakmei, chipa chi makhuingasakngaila, chipa chi explore sāngasakngai. So, chiwui importance pa chi. Laga nathumna katamnaowui ot kasā hi fund la maleithuda, fund la maleithuda ya. Ot kasā hi ina yangvā ngashanvā yangakha kachotki kaji thāiwo. Nathum financial management hi kathāda mai sākhala? Mai, ishi TKLD va fund hi maleimana. Yes. So, hiwui fund rāda khalei hi kajoin rākhalei jiakha Delhi li leida khaleiwui. Yarui katongawui support eina kharāna. So, yaruiwui arui rāshungda katom mikahai theilaga thāda ringphānai ya. Delhi li leida khaleibing mang maningla ayarwui eina lei ithumli thāda greetings kachungkha rāda khalei, regards kachungkha rāda khalei hila support sāda khalei chi theilaga ringphānai. So, ishiwui main fund, education wui vangva arui hi ithum apong kachungkha einava phāya, ishila brainstorm kachungkha sālaga. Kathāda mai phākhala chipa chi khangla. So, ishi meeting sālaga brainstorm sālāk jina, laga thāda yaruilila khi apongna phāmeikapra khala chipa chi ya. Aruiruiva ishi hi educational project wui vangda lottery hi, yarui katongana katom, lungli, successful sālāk eina sāra dala phaninga kha lottery hi sāda lei, chiwui tungli ishi, donors la vāda lei, laga ithumwui thāda company, corporate companies binglila reach out sāda lei ithumwui proposal mivālaga ya. So, chithāda apong ngateiteidawui eina da ithum hi source hi phāda khaleina. Lottery hi, arui lottery sāda khalei hi, specifically thāda coaching hiwui vangla? Ishi mai aruiva achukumwui educational project hiva SSC wuila zanghaira, UPSC wuila zanghaira, literary meet kathāwuila zangserhaira. So hiwuili fund ungzangda khalei katong hi education li vao jina. Okay, okay. Ungzangda khalei katong hi yang. Cho leikashiya Tangkhulnaobing, kala leikashiya Tangkhulnao Delhi li pamda khaleibing. Ashi hi ningtonglāk eina ningsanglāk eina sāda lei kho. Chieina ashi SSC coaching hi ajikumva kachāng tharuk te ya? Kachāng shini. Oh, kachāng shini ya? Full course khuimida khaleina. Chieina amanna kachungkha tāhaina kha athum hi thāda pheisā hi thāda lottery ticket yor kazat, kala khangatei khangatei thāda fundraise sākazat eina sāda khaleina ya. Chieina mashoilākla lottery ticket chi nathumwuilila yorsangmi kha ningtonglāk eina khuimilu, lupā 200 mang thai yo, ticket akha lei ya. 200 mang thai chieina thāda thangkha sālo shaiki kajipa chi katātā hailaga, athumwui lottery ticket chi khuimilaga, nathumwui lottery wui ticket lokhami chiwui aman eina, naoshinao kaikhali, katamnao kaikhali, coaching hiwui aman hi eina phonda miki kajina ya. Chithāda chi. Laga khangatei plan khi mamei leikhala, chila kha hāngmilu cho. Okay. Aruiva ishi hi SSC wui hi kupsang kahaina. Chika screening kupserhaira, aruiva 27th, which is Tuesday. Yes. Hili, ashiwui session hi haophok haora, athumwui yang. So, katamnao hi online, offline da ishina ngateida haimi jina yang. Hi response hi kachungkha mathālāk eina rāda lei ithum hi. Okay. So, hopeful sālākda lei. Aruiva duty liva rārāda khalei ishiwui nganaimeithuida event leida khalei pa einava literary meet pa hi rārāda lei. Okay. So literary meet hi September 13 and 14 hili set sāhaida khaleina. Okay, September 13 and 14, ya? Okay. Yes. Chili naoshinaobingwuila zangsāla? Naoshinaobingwuila items leira. Okay. Ishiwui items hi main sāda, shini leira yang. Chiwui chili, addition sāda workshop la haimira. So panel discussion kathā hila leira yang. Okay. Topics ngateiteidawui hi ishina set sāhaira, experts bingli hoser kahaina ishina. Experts bingli hoser kahaina. Mai. 2 days, 2 days, right. Apam akhali sāra? Ishi apam hi Malviya Nagar li ya. Malviya Nagar li ya? Yes, yes, right. Police hall chilila? Yes, yes. Okay, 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 okay. Laga, ara katamnaowui ot kasā kaji hi atam kazat kapai maningda. Nawui katam kashi eina hili ot sāda khalei kathāda mai adjust sāda leikhala? Chipa chila khanganā cho. Mai, jiakha ithumwui TKLD wui ot pa hiva atam time frame maleithumo. Yes. Thāda okathuili ot sāda khaleida, ot 10 PM to 5 PM da maleithu kada. Yes. Any time thāda, you know, ot shola kashokla, or ithum program wui vang meeting kapam runo, meeting sāruno. So, hiva challenge leilāka. Yang, laga shanao akha sāhaidala, city li kapamwui challenges la leipapamei. So, chiwui adjust kasā pa hiva, of course, kachichāwui tungli la leira. As in, like, ina kayākha discipline sāda lei yang. So, thāda atamva, of course, 100% or, like, anytime, whenever I'm needed. Yes. So, chi mikhavai sāya yang, kashap eina tangda. So, thāda ithumwui katongali mavākharar atam ngavai, chiliva ishi executive councils bingna adjust sāngarok ithumwui, ya, chiwui phaptākhangarum alung chili yang sāngarum. Okay. Na katamnao hili, aja Tangkhulwui, Tangkhul Katamnao Long Delhi hili i sheba sāra, serve sāra chieina, nashāvā eina nashāvāna mathāda thupaina, ai nao sālu tam yala? Mai, ishi family la thāda katam kashuliva katomngailāk kahai family akhana. Okay. Ava avāla thāda katam kashurai khavai yang, focus chi thāda katam kashuli mathālāk eina zangsangngai. So chi thaokada, katamnaowui vang otram ngathaki kaji atam chitharan athumla full support hi mi. Laga thāda, hithāda, oh, otram ngathakhavai platform samkaphang vangla athumla thāda ringphai. Laga hānghanluike. Thālāk eina hāngkaki jiva ningtonglāk eina ya. Na katamnaowuili i otram ngathara kaji hi, nawui ningli kharewui eina plan leisāka? Maningakha hili Delhi li kālaga, Delhi wui situation hi katheilaga na katamnaoli zangra da kasā khala jipa chi kahāngmira. Plan va leiphalungngaisai jiva maleimara. Khava, hāngkahai thāda aruiva ithumla shimwui eina kā, laga hili graduation katam, laga chiwui struggles chi theimamān, ithumli guidance makhaleiwui struggles akha ngatei, laga hiliva mayangnao, ithum mayangli compete sāki chiwui kasak akha ngatei. So thāda ithum challenges along the way, phaptākakhuiwui alung chili zatlaga, thāda ithumna guide mathāmeida sāsi jiva, shokrāda khalei naoshinaobing hi kachungkha ithumna ngachon khavaiva leidalei apong hi, chi hi laga TKLD hi such a platform. Okay. Iniwui hi khi sāmamānda lei, ina hānghanluike, chili nganaimei, thāda kateokha nganaimeida jiralei yang. Thāda lastly nana TKLD wui executive li zangra kaji hi, thāda immediate cause china ka, chi khikhala akha hāngsei jo. Leisākha kaji kho maleikha chila problem leimana. Leisākha thāda. Okay. Iya chi kho masāphalungra. Maningmana kha hāngngarasai. Zangmilāklu da ya. Okay. So, ila decision va firstly zanglākra da va mahāngmana. Okay. Laga zingkum khani sāhao chiwui, chila machuklaga sakra da ya. Khava chieina ina ishiwui amei Thanrei, GS ana call sāra kasā atam chitharan, ila machukke, laga khararchan sāsa, laga kathāmeira khala, chipa chi yang, chi phekar pa chi, da ngahānlaga, ithum chi thāda discussion sāi, thangkham thālāk eina samphanglaga yang, president ithum zanglaga. Chieina thāda chiwui phap katā alung chili, oh, da thākha hiva thāda ithum sāngarumlāksa, vision pa hiva mathānada lei, hiva success sāngasaklāksa, chiwui ningrin eina kazangna. Okay, okay. Na thāda, Tangkhul Katamnao Longli ot zangkasā hi, nawui machuk kasāna ringphāmei ka, maningakha hili zanglaga ot zangkasā hina ringphāmei khala? Khanini, as in, like, ayarwui eina khayangwui ngatei. Ayar eina yangkha mai, ringphālākda la maningla. Kha, of course, practically on the ground, zangkasā atam chitharanva challenges kachungkha khaleiwui alung chili, thāda atam akhaliva maringphāngai chi atamla rāi. Ithum, ya, chotlaga phasāna chothai, or khikhi sāi jiakhava chiwui kachot atamla rāi. Kha sālala, ithum ot sāngarumda khaleibing hi, ningrin akha eina, ithum hi sālāksa chiwui eina leida, chiwui phaptākhangarumva chiva leida, thāda ot kasā hi ringphālāk lei da hāngngai. Ot sā hi ringphālāk zangkhalei ya. Na Tangkhul Katamnao Long Delhi hili otram mangatharanglakha khangatei katamnaoli thāda ngathakahai maleikhala? Katamnaoli ngathaphalungkahaiva maleimana kha, thāda ithum schools, yes, ya, thāda nganuilagawui eina yaruili or thāda kathān, chikathāli thāda zangkalaga mi yaruili interact sāngailāk kahai, chikathā. Laga aruihon, na hi aruila zingkum akha tangkhai lāngda phungvāphara da ya? Ma. Nawui term hi kuphailaga. Or, naoda nali, nawui juniors bingna jaorali, nganuikhameibingna khikhabing, ya, John, iliva Tangkhul Katamnaoli Long hili, Tangkhulnaobingli iya sheba sāngaiwo, chieina, nawui views, ideas teomilu cho, sāsi kha masāsi khala, hili kazang hi financial la involve sā, langmeida atamla khikha sā chieina, iwui vang hili kazang hi chāni kha machāni khala da, rāngahān china kathāda mira khala, arui nawui experience eina hānglu chi ko. Ma. Arui ina khani sāda hāngke. Main sāda thāda, of course, mapaimane, as in, nawui atam, nawui yang, chikatki sāda. Laga chitungli mai, tolop leilaga kasā maningthuda. Yang so avāvabing or khararnaobing chungkhana khamei naoshinaobing, thāda youth bing sāngailāk sālala ya. Yes, yes. So in that perspective, na, ya, chiwui shong eina phaningthuiakha va, you will suffer. Kha nana sāngailāk eina vision leilāk eina nana otram ngathāngailāk eina hi sāmingai phalunge chiwui otram chi leiakha va, chiwui thāda desperate kasā pa chi leiakha va, whatever challenges rāsālala, ai da in sāra da zangngaida, kajiwui determination pa chi, chiwui alungli zangsangngai. So, thāda sāngailāk eina leida khaleibing, chiwui zangngaida leida khaleibing vangla, na khiwui vang zangngai jikhala, mazangranglaga, pheikar chi makhuiranglaga chi pa chi phap tāngasakngai. Chithākha va ot sāda khalei pa hi thāda success sāra chi. Okay, okay. Laga ara kapana, nana thāda ara Tangkhul Katamnao Longwui executive body li kazang sāmo, education secretary akha ngasāda ya. Nana thāda shokrāda khalei khanuithotbingli, or thāda nawui thāda share sākhangai, advice la mahāngsei, suggestion la mahāngsei, kha thāda nana share sāngailāk eina, mibingli thāda share sāngailāk eina, or katamnao vākwui eina thāda appeal kasāni kha, nawui vak eina chini kha thāda share sākhangai anything leiakha share sāmilu cho. Thāda ina, thāda iwui quote, chira thāda ina mirinli ringrāhaiwuili ya, i khalatta remind sāshon kaji akha lei. Chikha va ithum hi mili yanglaga, oh, ava ili mathāmeiye, oh, ava ili themmeiye, kaji hi thāda compare sākahai hi leilāka ya. Chithāda mai competition la competition wui field li zatda khaleina da ithum hi, chila leiphalungra khalei pa va kha sālala, china nali negatively impact va masāngasaklu, ya. So, be you, meaning, nawui thāda nali zangda khalei quality pa chi nala phākhuilu. Chi pa chi ya, chi pa chi hāngngailaga thāda chi nurture sālu da ya. Na ara katamnaoli involve sāhaola maningla? Naoda politics li ungzangra da maningda leila? Chi shong va i politics li maningma chi. Kha nawui katam kashi vak hina karan khavak eina kathāda tamkhuingaida leikhala? Katam kashi va mai, tamsei jiakha va kachungkha leiphi yang, ina matheiva khararla kachungkha leiphi. So, hi tamvālākra jiva thāda arui ambition va mai, iwui mangā shongva kaji masters kupailagala or, you know, PhD la vāpailei, or iwui dream akha va thāda ina ojā kasā ya. Thāda na ojā sāngaida leila? Yes. Thāda noble profession lākte ojā. Yeah. So thāda iwui nganuilaga li ili ojāna inspire sāmikahai lei ya. So ila chieina, oh, thāda ojā hiva saklala, oh, hiva thāda profession hi yangkālāk kahai profession akhane chi ya, sacrifice, it's all about the sacrifice na, so, yeah. Laga ara iniwui hi kakup vak vāmamānhaosei. Chieina ina nali thāda akha hāngngai va, iwui channel hiwui through eina jihaora lei ya, or platform hiwui through eina, nana Delhi li leida khaleiya Tangkhul katamnaobingli, or families bing, or hili ot sālaga pamda khaleibingli, nana any appeal hāngkhangai leiakha hāngmilu cho nana. Hiwui opportunity khuilaga hāngsanghaora ningshire. Aruiva ishina achukumwui main objective mai hili leida khalei katamnaobing chungkha hi support la kachungkha sāpapamhaira. Aruiva SSC haophok haora ya, UPSC wuila rārāsāra. So, hithāda opportunity shomida khalei hi ithum hi thāda khuitheingailāk eina khuingasakngai. Thāda, oh, free da, thāda pailatlāk eina mazathuingasakngaimane. So, zanghaora da, submit sākahaibing, determination khuikahaibing, misangkahaibing, katongalila thāda hiwui platform eina kahāng sāda. Ara nathumna sāda khalei chi haokaphok to katang hi kupsanglāksei, mathālāk eina ya, laga fruitful sāngasaklāksei chipa chi hāngngai. Chieina kakhane sāda ara families bing hili pamda khaleibing hi, ithum youth yaron ngalābing, ya, nathumwui kakatom mazangakha va ithum hi khikha maningmana. So nathumna suggestion mingai leila, nathumna hi phāmeira da hāngsangkhangai leila, chi ithumva welcome sāshonna. So thāda, you know, physically runo or nathumna marāngarumarsai jilala yang, nathumwui regards khami einala or ya support kasā einala kachungkha ithum hi thāda chiwui manga eina otram ngathakshapna jipa hi hāngsangngainaiva. Laga arui zatvāki kajiwui vangla ithum project chungkha rārāda khalei, nao shokrāda khalei naobing vangda ithum phaninglaga sāda khalei hili katom milāksa, kala katom milāklu jila hāngsangngailei. Wow, nu yamthāna da lei ko. Leishiya Tangkhulnaobing, kala leishiya Tangkhul, Delhi li leida khaleiya Tangkhulnaobing, ina iwui channel hiwui through eina thāda yarui katongli pokhangaiva, Tangkhul Katamnao Long Delhi li otram khangatha hi mapai kachangkhatna iwui experience eina hāngrālu jiakha, ila advisor sāda, functionaries li zangda kachungkha rākahaina, athumwuili financial problems kachungkha leiya. Kala city sāthuihaida apamwui distance wui kaung khavāwui problems la kachungkha lei jina. Kala hili tamlaga pamhaida, kaikhana ot sālaga, yaruili otram khangatha sāthuihaida kachungkha, thāda hiwui kasakla kachungkha lei jina. Kha thāsālala, ina ajiwui team hili kala phungrāhai team binglila ningyāng ung ringkaphā, kachama team binglila thāda kahāngna. Thāda kasak yākha khaleiwui alungli thāda ningtonglāk eina Tangkhulnaowui vangda sākhami chi kachangkhat ningshiphai. Chieina ishi Tangkhulnaobing, ithumnala thāda katamnaobing hiwui vang machuklaga, ithum thāda athumli lan eina kakatomla, moral eina kakatomla, thāda otsak eina, yāng eina kakatomla, ithum Tangkhul Katamnao Long Delhi hili atam kachida katom milāksa, kala thāda malinglāk kahai, kashoklāk kahai, thāda Tangkhul Katamnao Long Delhi akha sāngasaksa kaji hiya thāda hāngsangngailāk eina hi kahāng sāna, yaruibingnala ina kahāng hi thāda mayāngailapai da thāda iya machuklāk kajina. Chieina, Rinthing nana hi thāda rākhami vang kachangkhat ningshi ringphānaira. Nashi team ot kasā ringphāmeilu, mahaimeilu, successful sāmeilu kaji chi thāda hānglaga, hina katang sāhaosa yo. Ningshinaira. Laga naoda nawui profession wui matangli chuimeida, hakmeida, mathākmei circumstance li khararchan sāluilāksa. Sākhavai sāsa. Ya, thāsa ya. Ningshi ringphānaira.